ja Levadia poole pealt Rasmus Peets on siin ka kohe minu juures. Rasmus, see kord nii, oskad sa öelda üldse, mis läks täna valesti nii vahetult pärast mängu? Viimasel kolmandikul ei olnud väga mingit teravust meil. Esimene poolek meil on isegi värava peale lööki. Jõp, ma ei tea, mul ei ole sõnu väga, väga, väga kahju, niimoodi läks. Tegelikult teist poolaega ju alustasite hästi, sul saite surve peale, sul endal õnnestus ka ära lüüa, et see ilmselt oli teil mängu parim periood. Jah, võib olla. Pidan seal ühe veel ära lööma, aga väravat ära seal ja oleks on vähe kindlam see seis. Ega see nüüd selles mõttes head fooni ei tekita teile enne suurt mängu, aga teisest küljest on teile jällegi selg vastu seina enne kohtumist Floraga. Võitlete loomulikult ju lõpuni. Seda kindlasti jah. Võibolla tulebki suurem viha sisse selle mängu pärast ja eks jah, siis kolmapäeval näeme. Ütlesid just, et suurem viha tuleb sisse. Võibolla kas täna see võis olla see, millest teil puudu jäi just natukene äkki keskendumisest, natukene sellest lõpuni minekust kõigis olukordades? No me teadsime, et see peale puhkust või sellest pausi, see on keeruline on iga aasta tulla. Ja tuli välja, et see kord samamoodi. Olgu. Ei õpi nagu sellest, mitte kuidagi. Aga vihade parandus võimalus on teil õnneks kohe olemas. Jah, võimalik. Olgu, aitäh sulle, jõudu.